بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babu salatil kusuf. Ini suatu bab pada menyatakan sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Kau likot sembahyang uroe raya. Berarti hukum dan cara-cara sembahyang yang sekedar sah dan yang lebih sempurna ka lheueh ikot. Tingkat cara takbir pula ka lheueh. Kemudian malam nyoe pelajaran geutanyoe tentang tata cara dan hukum sembahyang gerhana, baik gerhana mata uroe ataupun gerhana buleuen. Ya, baik. Bermula keduanya sunat muakkad bagi yang mukim dan musafir, dan yang merdeka dan sahaya. Dan bagi laki-laki dan perempuan, berjamaah dan seorang diri. Di hukum sembahyang gerhana sama lagée hukum sembahyang dua uroe raya. Baik ureuëng musafir, ureuëng mukim, ureuëng inong, ureuëng agam, ya, lamiet, ureuëng merdeka, dalam, ya, sembahyang secara berjamaah ataupun sembahyang seorang diri yang hana, ya, keu aneuk miet ngon keu ureuëng dewasa nyang hana geukheun. Ya, tapi lamiet dan merdeka, inong dan agam, musafir dan mukim nyang sama bandum ureuëng. Ya, sama hukum takluk sembahyang sunat gerhana. Ya, berarti hukum jih sunat muakkad. Ya. Makna sunat muakkad, ya, nyang menyatakan lam sembahyang, jadi peugah keu likot sunat ab'ad. Sunat rab menyamai wajib. Geupeurintah bak geutanyoe kon cuma sekedar peurintah sunat biasa, tapi sunat nyang geupeurintah karab trok tingkat wajib peurintah. Ya, nyan dum nan karab sama ngon wajib. Kheun sunat nyang sangat makna muakkad. Kemudian dan maka masuk waktunya gerhana ataupun masuk waktunya sembahyang gerhana tatkala nyata gerhana. Ya. Tatkala nyata gerhananya matahari dan bulan. Dan habis waktu sembahyang gerhana, ha, apa nan? Dan habis waktu sembahyang gerhana matahari dengan hilang gerhananya dan dengan jatuh matahari, ha, dengan gerhananya. Ha, mana? Habis waktu sembahyang gerhana matahari, yang pertama dengan sebab hilang gerhananya matahari, ka glah. Yang kedua, habis pula watée sembahyang gerhana mata uroe khususnya dengan sebab lôb mata uroe. Dalam teungoh gerhana ka lôb mata uroe. Ha, boleh jadi gerhana nyoe ka seupôt. Habis itôb mata uroe lé gerhana, mata uroe pih lôb. Di gerhana hana glah lom, di uroe hana lé. Ha, nyan pula, ha, deungon ka habéh uroe, hana lé gerhana uroe. Hana keunan gerhana mata uroe, seulama na uroe. Nyan, keu nyan, lagée nyan kana tanda-tanda gerhana. Kana tanda-tanda gerhana baik bak mata uroe ataupun buleuen, nyan ka mulai tamong watée untuk, apa na kheun, untuk apa na kheun ilée phon? Phon-phon ilée untuk seumanoe, untuk manoe. Ha, lagée nyan ka gerhana nyan sunat manoe tanyoe. Óh lheueh manoe baru sunat seumayang. Ya, ban. Lagée nyan na gerhana sunat manoe ilée. Baru sunat manoe, baru sunat seumayang. Meunyoe seumayang nyang berjamaah, berarti peugét azan dilée. Ya, nyan meunan. Ya. Ya. Ha, nyan phon-phon tamong, baik bak mata uroe ataupun buleuen. Nyan phon-phon masa seumayang. Lagée nyan kana tanda gerhana bak mata uroe ataupun buleuen, berarti ka jeuet mulai. Nyoe peubuet manoe, manoe dilée. Oh, hana mau manoe, seumayang aju, ya seumayang aju. Ya. Sementara abéh masa seumbahyang nyoe na dua. Saboh bak buleuen, dua boh bak mata uroe. Ya. Saboh bak buleuen, dua boh bak mata uroe. Meunyoe bak buleuen, abéh geureuhana, abéh watée seumayang geureuhana deungon sabab ka trang buleuen lagée biasa lom. Ka abéh tanda geureuhana. Hana lé geukheun geureuhana. Buleuen ka trang teuma keumbali ka lagée sot lom, artinya ka abéh watée nyan. Ya, mata uroe geuh nyan cit. Na saboh teuk bak mata uroe nyang jeuet keu sabab abéh seumayang, gara-gara mata uroe ka ilôb, dalam keuadaan ilôb nyan jih dalam keuadaan geureuhana. Ha? Ha, teungoh-teungoh geureuhana, mata uroe ka ilôb. Nyan meunyoe ka ilôb mata uroe ka malam. Ti hana lé geukheun geureuhana mata uroe ka abéh uroe sabab. Ha, nyan beumantong geureuhana teungoh ilôb mata uroe bunoe. Nyoe mata uroe ka ilôb nyoe watée ka tamong maghrib. Nyoe watée seumayang geureuhana ka abéh untuk mata uroe. Ya, ban, eh? Nyang ka abéh untuk mata uroe. Jadi, hidup di nyoe geureuhana. Hidup di nyoe meunyoe taseumayang sunat, watée tahrim geureuhana. Nyan seumayang hana sabab. Nyang hanjeuet seumayang watée limong boh watée nyan seumayang nyang hana sabab. Nyan seumayang geureuhana, seumayang punya sabab. Ya. Ya, ban. Nyan seumayang na sabab, watée limong nyan sekalipun jeuet. Menjelang maghrib, teungoh teubiet mata uroe, teungoh cot uroe timang, ya. Ha, nyan meunyoe watée droe hanjeuet seumayang nyan hareuem dan han sah. Ha, nyan seumayang teuh nyang hanjeuet sinan. Teuh seumayang asa mulai phon. Nyang lheueh seumayang asa, teupeugah seumayang sunat mutlak, nyan hareuem dan han sah. Ha, teuh sunat mutlak nyang hanjeuet. Teungoh cot uroe timang, taseumayang sunat mutlak. Teungoh teubiet mata uroe, teungoh beukah mata uroe, taseumayang sunat mutlak. Ataupun lheueh seumayang suboh. Ha, nyan hanjeuet. Ha, tapi meunyoe seumayang na sabab, bandum jeuet. Huköm takada seumayang lheueh seumayang asa. Huköm takada seumayang teungoh cot uroe timang. Ha, huköm takada asa watée ka mirah mata uroe. Lheueh tasaleuem seumayang asa ka jeuet seumayang maghrib. Ha, wajéb. Bék lé teuka hareuem, wajéb na bahkan. Ya. Karena seumayang kada wajéb, wajéb kada hana keucuali watée jih. Wana kada keureuja keu lam watée droe, barangkapat mantong. Walaupun keu lam watée, teuh keu lam watée, poh 10 seumayang, poh 10 hana watée untuk seumayang. Tanyoe lheueh that tinggai seumayang, nyan mulai lheueh seumayang suboh, kada seumayang. Meunyoe biet hana buet laén sampai zuhur payah kada. Ha? Nyan ban huköm. Tanyoe teungeut suboh bunoe hana jaga suboh. Tinggai akhé jih jaga teuk poh 9 uroe. Ha, nyan poh 9 jih seumayang suboh. Nyan ban cara. Kon berarti, oh, nyoe ka tinggai suboh, keudua zuhur untuk bak watée seumayang. Hana, hana watée jih. Nyang nan kada seumayang kon bak watée. Ha, kon bak watée droe maksud jih. Jeuet lam watée gob, jeuet kon lam watée droe, kon lam watée gob. Poh 10 ka seumayang, hana watée saboh. Ha, nyoe wajéb kada. Ha? Jadi nyang hanjeuet seumayang nyoe watée tahrim, seumayang sunat mutlak. Ya, ban. Nyoe meuninggai ureueng poh 3 uroe, seumayang teuk rot maghrib. Ya, berarti huköm seumayang watée nyan. Watée sunat mutlak hareuem, tapi keu seumayang manyét wajéb. Banyak seumayang punya sabab geukheun, hana keumatian, hana seumayang. Hana geureuhana, hana seumayang. Ha, berarti nyan geukheun seumayang, seumayang meusabab. Makanya pajan na sabab, berarti nyan seumayang. Ya, meunan. Ha? Jadi nyan ban itamong geureuhana, itamong watée seumayang geureuhana, abéh trang geureuhana, buleuen ataupun mata uroe nyan itamong abéh watée seumayang, atau memang geureuhana gohlom abéh tapi mata uroe ka ilôb. Ha, nyoe kheun jatuh matahari. Ha, ban. Dan habislah waktu sembahyang gerhana bulan dengan hilang gerhananya. Ya. Ya. Dan habislah waktu sembahyang gerhana bulan dengan hilang gerhananya dan dengan naik matahari. Ya, tiada dengan naik fajar. Dengan naik matahari. Tiada dengan naik fajar. Dan tiada dengan jatuhnya bulan pada malam dengan gerhana. Ya, nyan meunan. Dan tiada dengan jatuhnya bulan pada malam dengan gerhana. Ya, nyan meunan. Bunoe, meunyoe gerhana mata uroe, teungoh göt gerhana, ka ilop mata uroe. Nyan ka abéh watèe seumayang. Walaupun gerhana, seandainya kon ka ilop, mantong na gerhana. Ha, tapi lagèe nyan ka ilop mata uroe, walaupun jih teungoh gerhana ilop mata uroe, nyan ka abéh watèe seumayang gerhana. Pakon? Karena meunyoe ka ilop mata uroe nyan hana lé antara, laju ka malam. Ha, laju ka malam. Ya, nyan ban. Keumbali na. Keumbali na, berarti ka malam, kon gerhana uroe. Oh, kon gerhana uroe. Mata keu gerhana malam, buleuen hana gerhana kan? Nyang keujeuet ka keubeh mata uroe jih nyan. Keu malam beh hana lé, bak hana gerhana buleuen. Keucit lagèe nyan ngon teuma malam ka abéh gerhana mata uroe kon. Walaupun pada dasar gohlom abéh, ya, di huköm jih ka abéh. Ya, karena mata uroe jih lop meuteubiet kon teubatas, beda ngon buleuen. Buleuen awai teubiet, awai lop, akhé teubiet, akhé lop. Beungoh kadang-kadang buleuen teungoh cot, hana ilop. Ha, itu makanya nyan hana jeuet bak ilop barut. Ya, lop mata uroe, lop buleuen hana jeuet pedoman. Ya, nyan ban. Kiban? Oh, ka gadôh gerhana. Oh, nyan ka abéh watèe nyan. Ka abéh watèe seumayang. Ha, sabab. Hanya adakala ka lagèe nyan. Adakala abéh watèe kon deungon sabab ka glah mata uroe hana lé gerhana, peue cit. Gerhana gohlom abéh, mata uroe ka abéh. Ha, ka ilop. Ha? Ha, jeuet abéh gerhana, mata uroe mantong, nyan ka abéh watèe seumayang. Jeuet abéh mata uroe, gerhana gohlom abéh, ha? Nyan pun ka abéh watèe seumayang. Nyan ban. Tapi meunyoe buleuen, ha, nyoe berbeda. Yang pertama, abéh seumayang gerhana buleuen dengan sebab ia ka cerah kembali buleuen, berarti ka glah ngon gerhana. Ha? Ka glah ngon gerhana. Ya. Oh lheueh nyan deungon ka iék mata uroe. Buleuen mantong gerhana. Tapi mata uroe pun ka ijeungeuk. Buleuen mantong gerhana. Ha, ya, teuntèe keunan buleuen kana akhé teubiet. Sehingga abéh malam, buleuen gohlom ilop. Karena buleuen gohlom ilop, mantong gerhana geusat mantong. Ha, nyan keuh bahasa dia beungoh. Beungoh ka mata uroe ka teubiet, buleuen mantong 45 umpama jih. Teungoh gerhana jih nyan. Nah, nyan walaupun teungoh gerhana, meunyoe mata uroe ka teubiet, ka iék mata uroe, nyan ka hukôm uroe. Ka hukôm uroe ka abéh bak malam. Karena gerhana buleuen gerhana malam. Nyoe uroe ka teubiet, ka abéh malam. Beuteungoh gerhana hana lé berarti. Ya, teungoh gerhana sekalipun, nyan ka abéh teuseumayang gerhana buleuen. Karena kon lé masa untuk buleuen, masa untuk buleuen watèe malam. Nyoe uroe ka teubiet, nyan ka masa untuk uroe. Tika nyoe istilah nyoe peue takheun, nyan ka abéh masa untuk buleuen walaupun jih na mantong hana beulaku lé jih. Ha, kan? Nyang keujeuet karena hana beulaku lé mantong walaupun mantong gerhana seumayang ka abéh. Ya. Eh? Gara-gara teubiet mata uroe, karena watèe ka uroe keu. Ha, ban. Ha, kira-kira buah bunoe. Jadi meunyoe geukheun itamong malam deungon ilop mata uroe, tapi itamong uroe gohlom teuntèe ilop buleuen. Ha, dari sabab buleuen jih hana teutap di mata uroe. Tapi meunyoe ilop mata uroe nyan musti ka malam. Ha, tapi kadang-kadang, ha, ka uroe buleuen gohlom ilop. Meunan cit ilop buleuen gohlom teuntèe ka uroe. Ha, buleuen-buleuen limong. Poh 10 malam ka ilop. Ha, tapi malam baru awai. Ya, hana takheun, ilop buleuen meugantoe uroe, hanjeuet. Tapi ilop uroe nyan musti meugantoe keu malam. Ya, ina beda jih. Tiada dengan naik fajar. Hana abéh watèe seumayang gerhana buleuen deungon sabab iteubiet fajar. Buleuen deungon gerhana. Ha, watèe suboh ka itamong, fajar ka iteubiet. Ha, peue iteubiet nyoe ka iék, ha, ka iék fajar. Buleuen mantong gerhana, fajar ka iteubiet. Nyan peue ka abéh watèe seumayang gerhana? Ha, mantong. Apalagi memang gerhana mantong. Ha, mantong gerhana sabab nyan seumayang ju gerhana itu. Ha, oh meunyoe pih ada kali-kali nyan seumayang suboh ilèe, abéh gerhana, seumayang gerhana ilèe. Ha, kan? Kecuali teubalik, nyoe seumayang gerhana ilèe, ha, abéh watèe suboh, oh, nyan seumayang suboh ilèe, wajéb-wajéb. Ha, nyan ban peugah jih. Ha? Ha, ya, Nyang jeulaih berarti keurana keureuja mantong, walaupun fajar ka jiteubiet, artinya watée suboh ka jitamong. Ya. Nyan, jiék fajar hana habéh watée seumayang. Saboh. Dan tiada pula dengan jatuhnya bulan pada malam dengan gerhananya. Hana habéh pula watée seumayang gerhana buleuen, deungon sabab buleuen ka ilôb. Watée jih dilôb buleuen nyan gerhana mantong. Nya, bunoe nibak mata uroe kiban. Ilôb mata uroe, teungoh ilôb nyan jih teungoh gerhana, seumayang gerhana mata uroe ka habéh. Nya, kareuna ka jitamong malam. Nya, ka, jinoe seubalek. Ilôb buleuen. Buleuen ka ilôb. Gerhana mantong teungoh ilôb nyan. Ha, nyan peue mantong seumayang peue hana lé, sabab jih hana lé ka ilôb. Meunyoe watée ilôb nyan mantong gerhana, teutap mantong seumayang. Hana habéh. Ya, kareuna geupeugah bunoe, dilôb buleuen gohlom teuntée ka beungoh. Dilôb buleuen boleh jadi kadang-kadang cit barô poh 4 malam. Jadi mantong malam. Ya, ma watée na jih ka habéh, ka watée ilôb, tapi watée ilôb nyan jih gerhana. Nyan buleuen di tangieng hana lé ka lam bumoe nyoe sila geutanyoe, tapi watée ilôb bunoe jih gerhana nyan jih seumayang laju dia. Kareuna malam mantong. Ya, kareuna malam mantong. Ya, keumpat. Jadi beda lôb mata uroe jeuet keu seubab habéh gerhana seumayang gerhana mata uroe, sama dengan jeuet, sampai habéh seumayang pakon. Dilôb mata uroe sama dengan bak huköm nyan ka habéh gerhana mata uroe, walaupun teungoh gerhana watée ilôb nyan. Jadi bak huköm ka habéh gerhana mata uroe nyan ka jeuet hana jeuet seumayang lé. Kareuna ka meugantoe malam. Ya, tapi dilôb buleuen walaupun teungoh gerhana, ya, nyan mantong jeuet seumayang. Kareuna dilôb buleuen kon beurati ka trok uroe. Ha, dilôb buleuen kon beurati ka trok uroe. Lagée buleuen limong, poh 10 malam ka ilôb, kon trok uroe. Mantong malam. Tapi kareuna teungoh ilôb nyan bunoe jih teungoh gerhana, nyan teutap seumayang walaupun buleuen hana lé deh. Mak paléng-paléng kali-kali. Nyoe siblaih teuk buleuen itam itôb nyan. Nyoe biasa meunyoe siblaih teuk nyan, seandainya deuh mantong padub jeuem teuk ataupun padub minét teuk nyoe bahasa geutanyoe. Seandainya buleuen mantong, tapi nyoe buleuen ka ilôb. Tapi watée ilôb bunoe siblaih teuk gerhana mantong itam. Ha, nyan seandainya jih mantong padub jeuem teuk, oh, meusijeuem teuk nyoe itam barô glah. Nyan lheueh ilôb buleuen sijeuem teuk jeuet keureuja teuh. Nyan ban kali-kali. Ya, teugantung keuadaan ubé na tinggai watée ilôb nyan, nyan ban disesuaikan. Ya, sabab lagée tapeugah bunoe, ilôb buleuen gohlom teuntée ka beungoh. Tapi meunyoe ilôb mata uroe ka pasti malam, maka habéh gerhana mata uroe, hana habéh gerhana buleuen. Ha, deungon sabab ilôb buleuen, sehingga mantong jeuet seumbahyang. Ya, nyan meunan. Hana. Ya. "Wasyamsa wal qamara ayatani min ayatillah," geukheun lé Allah. Ya, hana geukheun lé Nabi. Ha, kiban kheun, "Wa laisa liwujudin wala limauti ahadin." Kon kana keujadian keulahiran sesuatu nyang meurasa bangga agong, dan kon kana keumatian sesuatu nyang meurasa agong. Hana sapeue-sapeue alamat. Ha, pakon neukheun nyan di Nabi, bak watée uroe wafeuet aneuëk Nabi Ibrahim, gerhana. Ha, ha, padahai kon watée gerhana seucara umum jih. 10 buleuen, pane gerhana. 10 buleuen, pane gerhana. Tapi teujadi gerhana nyang hantom peureunah meuadat. Gerhana sampai óh lheueh nyan, tang uroe nyoe hantom na gerhana meunyoe ka bak watée-watée teuteuntu. Ha, karena nyoe gerhana biasa bak 15, 16, ataupun 14. Ha, tapi nyoe bak 10 ataupun bak peuet na gerhana. Jadi ureuëng bandum kheun-kheun wak Arab watée nyan. Ya. Langét limoe meuninggai Ibrahim aneuëk Rasulullah. Nyan kheun ureuëng dum. Sabab gerhana uroe nyan, hantom ka-ka gerhana bak kon watée gerhana. Di keubeutulan wafeuet Ibrahim, kheun teuk langét limoe meuninggai aneuëk Nabi. Nyan ba. Di desah-desuh lagée nyan rata babah ureuëng dum trok bak Nabi. Ya, trok bak Nabi. Ya. Jadi neujaweueb, neutanggapi leubeh lagée nyan kheun. Ya, gerhana nyoe meurupakan salah saboh tanda di antara seukian banyak tanda-tanda keubeusaran Allah. baik geurhana mata uroe ataupun geurhana buleuen. Kon geurhana nyoe kareuna keulahiran sidroe-droe ureuëng, kon pula kareuna keumatian sidroe-droe ureuëng. Hana kaitan. Ha, kareuna itulah, kheun Nabi, ha, sambot lé gata geurhana nyan tanda keubesaran Allah, ha, sibagai geupeugoe gata, geupeuingat sigoe-goe gata, geutanyoe ka tuwoe, Allah Maha Besar, ha, seumayang. Jadi nyan sagai na bak geutanyoe. Ha, nyan sagai bak geutanyoe. Ya, Allah Maha Besar. Kiban? Hana, kon saboh wala. Ataupun meunyoe biet-biet tanyoe riyeh pun takheun, "Oh, ma mata uroe ngon buleuen kayém paké." Ni paké. Mata uroe ipa langét geupeuet, langét ipa bak loteng, bak loteng langét. Paké bayang paké. Nah, saboh langét ngon langét keudua 1000 thon jak. Ma peuet langét lapéh geupeuet ipa mata uroe, dum na jiôh. Maka dia meuteupah nyang dua. Meuthée tan. Ya, nyan keujeuet. Hai, dan nyan pandangan geutanyoe sama watée lagée nyan tu. Gambar sakai paké nampak sang goyang-goyang meunan pulang-pulang macam-macam tu. Ya, padahai hana teupeu nyan. Nyang tak ubah jih nyoe basa geutanyoe, nyoe langét peuet lapéh, inoe mata uroe, buleuen nyoe pat keudroe. Ya, peuet lapéh langét. Ya. Ya. Nama peucit? Ya. Okey, ya. Kena lagée geutanyoe biasa tacok sente lagée nyoe. Bèk takheun peuleuen, talhôh ureueng mantong. Talhôh ureueng lagée nyan, nyang ureueng talhôh. Nyang gamba ureueng kudeh itam, ya kan? Kudeh beudôh itam, potongan ureueng kudeh itam. Gaya meunan kan? Bayang itam nyan. Ha, nyan kan nyang bayang bumoe. Timbak bumoe lé mata uroe nyoe, bayang bumoe keunong di buleuen. Ha, karena cahya buleuen ubit that, itôb lé itam nyan, reudée buleuen gadôh cahya. Ha, nyan ban cara jih. Ha, tutôp. Hana senteran lé. Nyang keujeuet mirah keu meunan buleuen hana lé, ka padub ngon bayang. Padub ngon cahya bumoe, ngon bayang bumoe timbak lé mata uroe. Nyang keujeuet rata-rata 15 ataupun 14, ada kala 16 nyan bak watée-watée nyan. Karena bak watée nyan buleuen teubiet mata uroe ilôb, ha, kaleueng di bumoe. Hana meuho ipok cahya nyoe teuh. Am nyoe rakan ngon nam mata uroe ka ilôb, ha, barô jih teubiet cahya jih hana soe linteung. Hanya itôb di cahya bumoe, tak ubah jih nyoe peugah bunoe. Talhôh nyoe bayang keudeh. Tupot nyang na deh, pulang keukuatan buleuen hana rayeuk. Nyang asai-asai keujadian, cahya lagée mata uroe nyang bak buleuen. Cahya nyang na bak buleuen, nyata mata uroe nyang asai keujadian. Ha, asai keujadian. Asai keujadian buleuen hana bisa tapandang ngon mata. Asai keujadian mata uroe tapandang ngon mata lagée buleuen. Tapi karena memang Allah geukadarkan buleuen geupeugét bak malam, ha, geupeugét buleuen bak malam, ha, nyang keujeuet makanya hana peureulée trang jih. Uroe geupeugét bak watée siang. Uroe watée keureuja tanyoe, watée peureulée beupeungeuh. Makanya geupeuduek cahya nyang tarék watée malam geujok keu mata uroe, ngat trang beutôi-beutôi di uroe. Ha, ngat trang beutôi-beutôi di uroe, uroe watée beukeureuja dumpeue beunampak. Jadi geutuka teuk, jok cahya mata uroe keu buleuen. Tinggai reudée teuk jeuet buleuen, jeuet tapandang, nyan asai-asai mata uroe. Ha, mata uroe jinoe hana jeuet takalon, nyan asai-asai ata buleuen. Ha, karena jih geupeuduek watée uroe, ha, mata uroe geupeuteuga cahya ngat leungkap. Ha, meunyoe malam adak trang that, ureueng iéh, meukeupeu cahya malam. Ha, adak peungeuh that malam, ureueng iéh, watée éh, watée istirahat, nyang keujeuet peureudée mantong. Ha, jok keu buleuen ata ubit nyan. Nyan asai jih. Ya. Nyan meunan cara jih. Jeulaih? Nyoe, ya. Ya, beutôi. Nyang bala kon tanyoe gerhana peue gerhana mantong, eh. Ya, cuma peucit akibat jih na teupeungaroh, tapi kon ukeuen bala. Ya, pakon geuyue seumayang bak tanyoe nyan. Nyan seumayang nyan salah saboh doa ngat cupat glah gerhana. Ha, karena meunyoe beutôi-beutôi gerhana treb, ha, treb gerhana, ha, nyan boh kayée han meuwarna. Boh kayée han meuwarna. Keunong warna boh kayèe tu kadang-kadang dari putéh, dari putéh lé nyang ka ijo sampai ka masak ka kunèng ataupun ka masak ka mirah meunurot boh kayèe. Nyan hana warna nyan. Boh kayèe han masak. Meunyoe bit nyan bak watèe nyan lam keuadaan gerhana. Ha, nyang kinan keuh makanya. Ha, kon cit takheun berarti, kheun buleuen ngon mata uroe peumasak, kon cit meunan. Mapeue cit, Allah rot nan geupeurantaran ngon nyan geupeumasak boh kayèe, geupeuwarna boh kayèe. Kon berarti jih peulaku nyan sama lagèe tutong geutanyoe, ya. Tutong geutanyoe pada dasarnya kon takheun musibah geubri lé Allah. Ya, peue cit meuperantaran ngon apui geupeusibah teuh. Ya, meunan keuh contoh meunan rot nan. Ya, kan, ya? Tapi di awak falsafah peue ikheun, nyang peuijo naleueng, peuijo pucôk pisang, peuijo eungkayèe, mata uroe. Nyan hana roh Allah awak nyan, nyan awak Qadariyah bunan. Keukuatan mata uroe langsung nyang peuijo naleueng. Pakon keu meunan? Oh, cicok ôn pisang meudua uroe tiek ateueh naleueng, kalon nyoe putéh ôn naleueng nyan. Ha, putéh. Maka na biasa geutanyoe ureueng cok ôn adèe ôn ateueh naleueng nyan. Nyan meudua uroe tabeu ôn nyan, bandum putéh naleueng. Nyan ditanyong awak nyan, pakon putéh nyan? Hana keunoe mata uroe. Jaweueb. Ha, ci pinah meudua uroe teuk. Kalon nyoe ijo keumbali. Ha, keu jih berarti nyang peuijo ngon peuputéh mata uroe kheun awak nyan. Ha, hana lé ngon kaitan ngon Allah, nyan awak falsafah. Ha, awak falsafah. Oh, nan awak bansa Qadariyah, peuseubut keukuatan bak makhluk. Hana kaitan ngon Allah. Ya, ba? Ya. Nyang keujeuet peungaroh lam bab nyan gerhana teuh. Ya, tapi kon geukheun bala langsung, ya. Kon, kan nyan geusambot ngon ibadat. Ha, tasambot ngon ibadat. Saboh pihak tanda keubesaran Allah Taala. Ha, di saboh pihak berarti supaya barang nyang bèk trép keujadian, ha, karena na hal nyang hana baik bagi geutanyoe ataupun lam bab tanaman. Nyan meunan. Ha. Jadi nyan ban abéh gerhana berarti meunyoe uroe ilop mata uroe walaupun ka mantong gerhana, ha, nyan ka abéh gerhana uroe. Tapi meunyoe malam walaupun buleuen ka ilop, gerhana watèe ilop nyan, nyan mantong jeuet seumayang. Ha, ha. Barô han jeuet seumayang lé gerhana mantong mata uroe ka iteubiet. Ha, mata uroe ka iéh. Ha. Buleuen mantong kadang-kadang tingkat mantong teungoh watèe asa uroe, tapi beungoh ka, nyan ka abéh watèe malam nyoe mata uroe ka iteubiet. Nyang keujeuet abéh watèe malam, han beurlaku lé huköm buleuen. Karena ka abéh watèe malam. Nyoe han beurlaku lé huköm buleuen, gerhana sekalipun, berarti bak huköm hana lé gerhana. Sabab ka abéh malam. Ha? Ha, ka abéh malam. Nyan ban, nyan han jeuet seumayang lé. Ya. Maka lafaz niatnya gerhana pada gerhana matahari, "Usalli sunnata kusufi syamsi rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar." Sahja kuseumbahyang sunat gerhana matahari dua rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Ya, baik. Ha, nyan keudeh meunyoe geukheun ngon basa Arab, meunyoe gerhana mata uroe, kusufi. Keuh, ha? Ha, ngon kaf. Tapi meunyoe gerhana buleuen, khusufi deungon kha. Nyan inan beda jih. Usalli sunnata kusuf, nyan meunyoe uroe. Usalli sunnata khusuf, nyan meunyoe buleuen. Dan pada gerhana bulan, usalli sunnata khusufil qamari rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sahaja kuseumbahyang sunat gerhana bulan dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ya, nyan ban niet. Taniet peue seubab ya karena seumayang, nyang keu nyan seubab nyan taniet. Ulôn seumayang karena seubab gerhana, maka taniet gerhana. Seumayang karena lakée ujeuen, taniet lakée ujeuen, ya. Nah, Jumat nyan taniet. Jadi peue nyang seubab nyan taniet. Ya, berarti dua-dua rakaat. Ya. Ya. Maka sekurang-kurangnya sembahyang gerhana disembahyang dua rakaat seperti sunat duhur jua. Nah, sikureueng-kureueng jih hase sunat. Tapi kon teugét-gét. Duek tingkat ka geukheun ka sah seumayang gerhana, nyang makna sikureueng-kureueng. Taseumayang jih dua rakaat lagée seumayang sunat duhur biasa. Nah, rakaat pertama tiga Fatihah, tiga ayat. Rakaat kedua tiga Fatihah, tiga ayat. Lagée sunat biasa. Nyan sikureueng-kureueng seumayang gerhana. Ha? Ha, nyang na beda sagai keu bak niet. Ha, gara taniet gerhana, gerhana. Ha, nyan meunan cara jih. Dan yang akmal sedikit, yang sempurna sedikit, sempurna bacut, disembahyang dua rukuk dan dua qiyam pada tiap-tiap rakaat. Ha, nyang gét bacut, gohlom gét that. Nyang ka kheun gét bacut. Taseumayang setiap saboh-saboh rakaat, dua goe rukuk, dua goe qiyam, makna dua goe qiyam, dua goe Fatihah. Ha, nyan ban, nyan baru kheun agak gét, gét sedikit. Ha? Ya. Dengan tiada dipanjangkan bacaan pada keduanya. Berarti hana peupanyang surat ban dua boh Fatihah nyan. Jadi berarti, ya, ka kheun gét, tabaca saboh-saboh rakaat, tapeubuet saboh-saboh rakaat, dua goe Fatihah, dua goe rukuk, dua goe i'tidal. Jumlah dua rakaat, peuet goe Fatihah, peuet goe rukuk, peuet goe i'tidal. Tapi dua rakaat. Nyang ka itamong lam gét. Ya. Kiban? Dua goe surat. Berarti keu dua goe rukuk, dua goe surat, dua goe i'tidal. Ya, nyan lam saboh-saboh rakaat. Ya. Ya, óh lheueh tarok. Kiban? I'tidal dua goe cit. I'tidal dua goe cit. Karena dua goe rukuk. Ha, lheueh baca surat phon, surat pendek mantong. Surat pendek, untuk sikureueng-kureueng gét. Habéh baca Fatihah kali pertama, baca surat sekedar. Óh lheueh langsung rukuk. Óh lheueh nyan sami Allahu liman hamidah. Min syai'in ba'du. Ha, peuet jaroe padub bak dada lom. Ha, beuet Fatihah lom. Ha, Fatihah lom. Habéh Fatihah, ha, ayat lom, ayat pendek. Óh lheueh rukuk lom, óh lheueh i'tidal lom. Habéh i'tidal baru sujud. Berarti nyan saboh rakaat dua goe Fatihah, berarti dua goe i'tidal, dua goe rukuk. Ha, meunyoe sujud dua goe dikeue nyan ceukat droe, ya. Ha, nyan sujud dua goe nyan ceukat droe jih. Berarti lagée nyan keu takeureuja ban dua rakaat. Ha, nyan hana panyang ayat. Ha, nyan mantong geukheun sedikit gét. Ya. Ha, nyan ban cara jih. Óh lheueh nyan dan yang terlebih akmal, yang leubeh sempurna, bahwa disembahyangkan dia dua rakaat dengan dua rukuk dan dua qiyam, makna dua qiyam, dua goe dong baca Fatihah pada tiap-tiap rakaat, dan dipanjangkan bacaan pada keduanya, peupanyang baca surat. Ya, ya. Baca surat, ukuran surat Baqarah, ya, nyan ban ukuran surat Al-Imran geuyue baca. Ya, nyan dum nan geuyue baca. Nyan cara nyang leubeh gét, berarti meutamah leubeh gét deungon sabab panyang baca qiraah. Ya, meunyoe rukuk dua, i'tidal dua, Fatihah dua, nyan adak nyang sedikit gét bunoe lagée nyan cit. Cuma beda mantong bak nyang gét sedikit bunoe, berarti hana panyang qiraah, hana panyang ba ayat, sekedar mantong. Berarti nyang leubeh gét, seulaén dua goe nyan tabeda-beda, beda lom bak baca ayat beupanyang-panyang. Ya, ban. Ya. Nyan, kawan, nyan taseumayang berjamaah lagée nyan, taseumayang peuna keu lom, sidroe pun lagée nyan cit. Ha, lam saboh-saboh rakaat, dua goe rukuk, dua goe i'tidal, ya, ha, dua goe Fatihah. Ha, berarti jumlah dua rakaat peuet goe Fatihah. Ha, dua rakaat peuet goe Fatihah. Nyan ban cara sembahyang gerhana. Ha, keuchik nyoe payah tapeugét nyoe bak gampông titi na gerhana. Ha, peugét bak gampông titi na gerhana, ya, na biasa, na sering. Harus nyoe ka biasa tapeugét, nyoe pun hana meujamé lé lam bab nyan, pat mantong keujadian, bila takeureuja nyan ka taroe teuh. Nyan meunan cara jih. Ha, ka meunoe. Oh, takheun hana ureuëng baca khutubah, bèk baca khutubah bak nyang sunat hai'ah. Ha, sama lagèe seumayang uroe raya cit. Seumayang uroe raya, berarti khutubah seumayang uroe raya kon berarti ngat sah seumayang uroe raya kon. Beda dengan khutubah Jumat. Nyoe hana khutubah, han sah Jumat, kan? Jih tukang peusah Jumat. Ya, tapi meunyoe bak seumayang uroe raya, nyoe keujeuet trok tingkat khutubah uroe raya, khutubah gerhana, khutubah seumayang lakèe ujeuen, óh lheueh seumayang. Phom-phom jih, ureuëng deungoe, awoe. Seumayang ka lheueh sabab tujuan jak seumayang. Hai buka nyoe beungoh uroe raya, ureuëng ho meujak seumayang. Hana ureuëng kheun, ho meujak deungoe khutubah hana. Ha, bak Jumat meunan cit, ho meujak seumayang Jumat. Hana ureuëng kheun teuga deungoe khutubah Jumat. Nyoe keu nyoe, takot hai deungoe khutubah, baca khutubah ilée. Kadang nyoe ka lheueh seumayang hai woe. Tapi meunyoe peugah khutubah lé Jumat, ha, berarti ka lheueh tatujuan, seumayang tujuan pokok ka lheueh. Woe ju, nyang deungoe, deungoe ju. Meuhan sah di Jumat. Nyoe keuh nyoe dasar. Maka geubalek khutubah Jumat geupeugah bak awai. Meunyoe dasar dilée sama mandum bina khutubah. Khutubah uroe raya lheueh seumayang, khutubah geurana lheueh seumayang, khutubah lakée ujeuen lheueh seumayang, khutubah Jumat lheueh seumayang. Nah, teuma keujadian teungoh Nabi baca khutubah. Trok teuk awak nanggroe Syam jak mi barang keunoe u Rasul Madinah, sibuleuen sigoe jak. Nah, nyang muplôk kendaraan mi barang sibuleuen sigoe. Di ureuëng Madinah jinoe, meunyoe hana geuteumeung lam watée giliran jak nyan, hana teumé lé, sibuleuen ukeue payah preh mabeu tapajoh. Jadi makanya hana peureulée tahu, nyang baca khutubah baca aju, kamoe plueng ju mita barang, nyan ban. Meunan tudong keu Nabi lam mimbar inan hana ureuëng lé. Ha, nyoe keuh nyoe kheun lam Quran. Ha, kiban kheun, "Fa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima." Nyan, hai Muhammad, ka kalon umat gata, kheun Allah. Ha, gata teungoh tabaca khutubah, tapi lagée nyan ikalon tijarah barang bawaan saudagar. Imé keunoe gampông nyan, "Wa tarakuka qa'ima." Ditinggai gata teudong ateueh mimbar, awaknyan hana lé. Ha, jadi sehingga watée nyan keuh na peundapat nyang peugah tinggai jamaah sajan Nabi nyang deungoe khutubah peuet droe. Na riwayat nyang peugah tinggai ureuëng nyang deungoe khutubah Nabi cuma 12 droe. Gobnyan ha, walaupun beutôi-beutôi buleuen ukeue baru na lom, tapi sang lagée-lagée hana beutôi Nabi tatiek taplueng geutanyoe. Ha, nyan sagai geupeutheun kon peutheun peulaén. Tapi nyang seubahagian ureuëng hana peureulée tahu. Nabi na sabe sajan geutanyoe, ibarat jih sibuleuen sigoe. Apa haba? Talông. Ha, nyang keujeuet sehingga Nabi teutap baca khutubah. Tapi na peundapat nyang peugah nyang tinggai ureuëng watée nyan 40 droe. Ada di ureuëng saboh meuseujid, 40 droe tinggai padub na sagai. Tapi na nyang peugah peuet droe. Nyang keujeuet sehingga na mazhab nyang peugah jeuet jamaah Jumat peuet droe mantong ka jeuet. Na mazhab 12 droe. Na mazhab cuma sidroe imum, sidroe makmum. Mazhab Imam Syafi'i 40 droe. Ya, ha, mazhab Imam Syafi'i 40 droe beuna anggota Jumat baru sah. Ha, pakon lagée nyan? Ha, menurut hadis bak Imam Syafi'i, Nabi watée geulanjutkan khutubah watée nyan, walaupun ureuëng ka iplueng, na jamaah 40 droe teuk. Seandainya hana jamaah, Nabi laju geupiôh. Ha, tapi karena na jamaah 40 droe teuk, geuteruskan. Óh lheueh nyan keuh treun peurintah bak Allah Taala, balek Muhammad, hanjeuet lé lagée nyan. Karena ureuëng nyang seubot-seubot jak seumayang, makanya sakali seumayang laén hana that peureumeun. Meunyoe biet hana meulawan, ya item deungoe khutubah. Jinoe ngat musti deungoe, hai woe meunyoe ka lheueh seumayang, ha, baca khutubah ilée. Makanya, jinoe contoh maji. Adak sijeuem ureuëng geuceuramah, ureuëng seumayang Jumat, ka hana geuwoe lé, adak beusakét ulée ka. Padahai ikot sakét ulée ka. Tapi hana geuwoe pakai seumayang gohlom lheueh. Tapi cuba seandainya lheueh seumayang baca khutubah nyan, 15 minét ureuëng ka plueng-plueng. Ayah deungoe lé pakon, penting seumayang, seumayang ka lheueh pun dak deungoe nyan lom. Nyoe keuh nyoe geubalek, saboh tanda khutubah Jumat wajéb deungoe. Ngat meuteumé deungoe, baca khutubah ilée, ureuëng ambek na jalai woe. Tapi adapun ata laén, hana sekalipun, kon cuma hana deungoe, si hana tapeugah sekalipun khutubah uroe raya. Hana tapeugah sekalipun khutubah peue nan nyan, lakée ujeuen ataupun seumayang gerhana, nyan sah. Sabab nyan sunat hai'ah. Ya, sunat hai'ah. Hana tapeugah sekalipun, walaupun jamaah, tapi hana tapeugah, mungkin hana ureuëng baca khutubah. Sah seumayang hana cacat. Ya, nyan ban. Nyang keujeuet walaupun hana lagée nyan, tapi gét tameujamaah. Karena nyan teumasok sunat nyang seumayang nyang geusunat beurjamaah. Ya, meunan. Kan? Cuma meunyoe uroe, tapi jihar cit meunyoe gerhana. Jihar. Karena nyan seumayang asing, seumayang jareueng lewat kheun. Ngon lahé syiar. Ha. Bèk lé, cuba ikot ureueng. Keunan bèk ikot ureueng kan? Parah. Jumat, seumayang uroe raya, seumayang gerhana lagèe nyan. Lhèe boh jih walaupun uroe nyang geujihar. Nyoe, sabab nyan keu peulahé syiar buet tiga. Nyang teumpat masôk lagèe seumayang Jumat. Padahai seumayang Jumat meunyoe tacok bak huköm keu watèe zuhur, keu seumayang zuhur nyang hak droe kan, pi pakon geupeurayeuk su di imum. Ngat lahé syiar bak seumayang teuk tiga, seumayang Jumatan istilah jih. Beda ngon seumayang zuhur, asar, tiep uroe na, tiep uroe na. Walaupun diam-diam tiep ureueng mandum masyhur na seumayang kali-kali. Ha, tapi Jumat, ha, sigoe Jumat tiga. Hana nampak masyhur syiar jih, meunyoe hana geupeurayeuk. Ha, teumasôk seumayang uroe raya, lagèe nyan cit. Ha, seumayang gerhana walaupun mantong uroe, peurayeuk su. Ha, peurayeuk su, jihar. Nyan ban. Ya. Nyan meunan cara. Ka, kemudian, dan yaitu hendaklah ia takbiratul ihram. Oleh kali geupeugah cara, di cara seumayang dua rakaat, masing-masing rakaat dua goe takbir, ibarat keu masing-masing rakaat dua goe rukuk, dua goe Fatihah, dan dua goe ayat. Ya, nyoe geupeugah cara lé phon. Óh lheueh nyan nyang gèt lom ayat peupanyang, ha, ka lheueh geupeugah cara. Ha, meunyoe ka meu'oh cara, geukheun teuk, hendaklah ia takbiratul ihram, nyan ban cara mulai. Óh lheueh takbiratul ihram nyang taniet bunoe seumayang gerhana buleuen atawa mata uroe, dan membaca doa iftitah, dan a'udzubillah, dan baru tamong dalam baca Fatihah dan surat Baqarah. Ya. Nyang keu nyan kan? Meunyoe han jeuet tahafal surat Baqarah, pasal keu payah cok nyang paneuk dia. Ya, tamong tu nyang gèt lagèe dia bunoe. Jadi, bukan, mangka hai saboh nyan cit. Makanya, buka na takheun imum nyang jeuet hafal surat Baqarah. Masoe nyang jeuet keu makmum. Meunyoe roh seumayang uroe, soe nyang jeuet keu makmum? Seumayang gerhana uroe mo jih. Pane na gét ureueng jak seumayang, ha, teuntèe han ikot nyang lagèe ikot jak u blang keudroe. Meunyoe uroe. Mam nyoe roh surat Baqarah baca, nyan saboh rakaat surat Baqarah. Maksud, sedangkan peuet boh surat jinoe baca, saboh rakaat dua goe Fatihah, dua goe surat. Maka trép that seumayang. Ha. Maksud nyoe malam boleh jadilah. Ureueng cuma preh éh sagai tu. Dang-dang teungeut nyan seumayang ju. Mam nyoe uroe pane ureueng lagèe nyan di muda uroe tanyoe ka teubiet rumoh. Pane na bicara seumayang trép-trép lagèe nyan. Ha, tapi bagi ureueng seumayang sidroe sekalipun, kan masalah jih. Sidroe sekalipun, karena hana meusti jamaah kita peugah bunoe. Ya, meunyoe nyang leubeh gèt nyoe keu lagèe nyoe. Baca rakaat pertama bak Fatihah, ha, yaitu surat Baqarah. Ya, ha, surat Baqarah. Ya, ban. Berarti keu, ha, beuna kheun, berarti jeuet tateumé peugèt cara nyang leubeh sempurna nyan, ha, teuntèe beuleubeh jeuet ilèe jeuet tahafal surat Baqarah. Meunyoe han jeuet nyan, han teu'oh peugèt. Mau peugèt na, pih han teu'oh peugèt. Hai han jeuet tahafal nyan, kiban meusti tapeugèt. Ya kan taleueng Quran ku. Ya, baca surat Baqarah. Nyang peurumpok cara nyang sempurna. Óh lheueh nyan, kemudian maka ruku'. Ka lheueh surat Baqarah sigoe bak Fatihah pertama, bak rakaat pertama. Maka ruku' dan membaca tasbih dalamnya ruku' kadar 100 ayat daripada surat Baqarah tersebut. Man 100 ayat mantong 100 goe. Nyoe kadar 100 goe, padub reutôh goe kheun subhana rabbiyal azim. Saboh-saboh ayat mantong limong goe kheun subhana kadang-kadang. Ma ukuran 100 boh. Ma ubit that keu 500 goe kheun subhana nyang bak ruku'. Akan brat keunoe lom ngon tasbeh. Ha, brat that keunoe lom ngon tasbeh. Nyang meunyoe tacok cara nyang leubeh aula. Ha, cuma nyang hanjeuet meunoe. Ibarat kheun, ha, "Kullu ma umirtukum fa'tu mastata'tum." Ha, seberat apapun nyang lôn peurintah bak gata, tapi takeureuja gata ubé mampu. Ha, uma nyoe surat Baqarah, ilôn hanjeuet hafai surat Baqarah, ka keuh, ha, seumayang. Nyan nyang salah. Ubé mampu teutab keureuja, seberat apapun nyang geuyue bak geutanyoe. Nyoe nyang geuyue tasbeh mantong 500 goe bak ruku'. Nyan tiga goe ruku'. Berarti meunyoe tapeugah peuet goe ruku' dua rakaat, berarti 2000 goe. 2000 goe tasbeh mantong. Ya, ka leumoh tapike mantong, ka leumoh tu. Ya, Mapo ék jeuet, kana brat that geuyue, alah nyoe brat that geuyue, ka keuh lôn hana keureuja. Nyan nyang salah. Kiban cit, "Fa'tu mastata'tum." Ha, ék tapeugah 500, peue nakheun? 500 goe bak rukuk. Lhèe goe, ha, ék. Ha, nyang ba kheun, beu mampu peugah, nyang bèk lheueh. Nyang ban cara kheun, nyang bèk lheueh. Ha, geupeurintah nyang ban nyang leubeh gèt. Kon berarti ha ék nyang leubeh gèt, teubak meuyang gèt hana, nyan nyang ka rugoe geutanyoe. Peue jeuet contoh mantong nyoe meunoe, nyoe tiep thon nyoe teukeureuja. Soe na nyang leubeh seumayang seucara umum lé, seucara umum. Soe na leubeh seumayang witir nibak lhèe rakaat? Hana. Padahai nyang geuyue 11. Tapi kadang-kadang na sampai maté geutanyoe kadang hana pernah teukeureuja 11 lom. Ha? Nyan na lagoe. Hana goe ureueng hai tem witir gara-gara geuyue 11, hana goe nyang hana tem. Na goe, na teukeureuja ubé mungken kan? Tapi meunan geucok cara laén. Ha, nyoe ka leubeh mantong kon nyang leubeh gèt, leubeh sa. Ha, ék meusa cok meudua deh. Peunteng tanyoe nyoe tapeugèt akmal nyang kureueng. Adak kon akmal nyang beutôi-beutôi akmal. Ha, nyang ka sempurna, nyang kureueng sempurna. Ha, ék nyang sempurna that-that. Nyang sempurna meudua. Berarti dua goe rukuk, dua goe i'tidal, dua goe Fatihah. Kheun tasbih lagèe biasa. Peunteng dua goe rukuk na. Seumayang biasa takheun lhèe goe subhana rabbiyal azimi, lhèe goe kheun. Kai tamong dalam sempurna nyang meudua, adak keu leumui sa. Nyang keujeuet ha ék meudua cok, ha ék meusa cok meudua nyang mampu deh. Oh nyang pihak ék cok meulhèe, nyang lheueh kon bèk nyang ban nyang geuyue. Ha, teuh cok meulhèe, trok bak rukuk sigoe saboh rakaat, Fatihah sigoe, i'tidal sigoe, dua rakaat, ka dua goe Fatihah. Mantong sah cit. Ya, kan? Ha, memang lagèe nyan geupeugah syariat, karena tingkatan geutanyoe manusia dari jameun sampai akhé tetap berbeda. Na ureueng nyang bila meunyoe kheun, contoh Imam Ghazali. Imam Ghazali. Imam Ghazali setiap malam nisfu Sya'ban geuseumayang 100 rakaat. Setiap nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Ha, seumayang nisfu Sya'ban 100 rakaat. Ha, nyan meunyoe hana geupeugöt, berarti gobnyan hana mat tuboh. Jadi, karena na ureueng nyang mampu lagèe nyan, nyan keujeuet maka syariat pun na lagèe nyan. Na syariat meusa, meudua, meulhèe. Ureueng nyang mampu meusa, cok meusa, bèk sampai gobnyan mau deuk hana peue peugöt. Makanya, ya, tanyoe ék keureuja meulhèe, meunyoe biet meulhèe bandum, nyoe ureueng nyang ék keureuja untuk peureulèe meusa beulèh bèk ban, hana peue peugöt lé teuh. Deungon ka gata na tingkat meusa, na tingkat meudua, tingkat meulhèe. Seakan-akan piléh hai hamba lôn. Tingkat toh gata, mampu meusa, keureuja meusa. Bèk hana hak gata meunyoe lôn peugöt meudua bandum. Ha, oh, tanyoe hana mampu na meudua, berarti bandum geujok hak. Ya, karena dia dari zaman kan tapi orangnya memang lagèe nyan. Ya, makanya, maka lagèe nyan dipeugah syariat. Ya, ban. Hana geukheun bèk, pi bila seumayang saboh rakaat tiga Fatihah, dua rakaat dua goe Fatihah sama lagèe sunat, sunat zuhur, jeuet, sah. Ya, dumnan ék, dumnan teukeureuja. Ya, pokok jih ka tahormati peurintah Allah. Ureueng nyang mampu ék lagèe nyoe, nyan ban keureuja. Ya, hana brat nyan nyang mampu lagèe nyan. Beuna, kan? Keujeuet na nyang biasa-biasa, na nyang sempurna. Apa kheun biasa, na nyang leubeh sempurna, nyan nyang leubeh sa. Ya, berarti baca tu ayat bak Fatihah pertama, rakaat pertama, surat Baqarah. Óh lheueh nyan baca Subhana Rabbiyal Azimi bak rukuk pertama, ya, kadar 100 boh ayat bak surat Fatihah. Nah, meunyoe takheun ayat nyan ukuran saboh-saboh ayat limong goe kheun Subhana, berarti 100 boh ayat 500 goe kheun Subhana Rabbiyal Azimi. Nyan nyang leubeh sa cara nyang göt. Kemudian maka diangkatkan kepalanya daripada rukuk. Ka abéh tabaca, nyoe tabicara nyang ka göt. 500 goe Subhana ka lheueh tabaca. Ha, angkat kepala. Ha, sami'allahu liman hamidah. Ya, nyang mana mengangkatkan kepala, ha, berarti beudôh nibak rukuk keu i'tidal. Óh lheueh geuangkat ulèe dan i'tidal. Ya, lagèe nyan i'tidal dan membaca Fatihah pula. Kemudian, ya, membaca surat Al-Imran. Ya, nyan saboh rakaat berarti ka abéh Baqarah ngon Imran. Nyan saboh rakaat baru. Ya, Fatihah rakaat pertama Baqarah, Fatihah rakaat kedua Al-Imran. Baca surat. Oh, nyang keu maka lagèe dua bunoe nyoe, karena droe ka hana ureueng seumayang. Ya, hana ureueng seumayang. Ha, nyang keu dikareuna jih beumeuteumé geutanyoe, kadang, bagi ureueng nyang mita nafakah, mita beulanja wajéb, berarti huköm jih wajéb. Ha, Bék cit sampai gara nyoe sampai dosa hana, kheun hana hak wajéb. Ngon aneuk ngon inong, ya, nyoe teuh ureueng agam. Ha, maka kiban cit nyoe beuna, jih beuna. Ha, bék cok lembu Isa nyoe gadôh harta wajéb. Nyang meunyoe uroe. Peucit cok lembu Isa watée ikhtiar. Watée pilihan nyang hana bertentangan dengan hal-hal nyang laén. Nyang keu watée ikhtiar. Meunyoe bertentangan, keureuja tanyoe sunat, na laén nyang wajéb, nyang jeuet keu dosa, agar tacok ata sunat tinggai ata wajéb, nyan bék cok lembu Isa. Kiban cit, ata nyoe beuhasi, ata jih bék meudosa tu, jih beuglak. Ha, nyan ban keu watée ikhtiar. Ya, keu nyan. Berlaku. Karena nyang nan sembahyang, peue mantong sembahyang kecuali sembahyang manyét. Nyan nyang laén. Ha, nyan meunyoe tanyong gob teuh nyang keu sembahyang. Peue huköm mantong sembahyang, peue seubab mantong sembahyang, tanyong sigoe sagai teuh nyang keu sembahyang. Nyang keu sembahyang, keureuja rukon lhèe blaih, nyang tamulai ngon takeubi, taakhiri ngon saleuem. Nyan keuh nyan sagai. Kecuali nyang sembahyang manyét. Ya, ya, ada jih rukon lhèe blaih keureuja. Ha, laén sama mandum. Ya, laén sama mandum. Oh, dak keu lagèe sembahyang gerhana lagèe tanyoe. Tan lhèe blaih cit, cuma dua goe geupeugöt. Rukuk bak nyan dua goe. Berarti rukon lhèe blaih yue ganda sagai kan. Fatihah dua goe, i'tidal dua goe, mam sembahyang laén tu cuma tiga goe sagai. Ya, rukon lhèe blaih. Ya, ban. Nyang keujeuet adat cara seumayang sama. Ya, hai maksud jih bék na nanti nyoe meunoe. Alah meuseumayang sunat, alah peupah-pah that. Nyan hana pah ka hana seumayang. Kiban nyang sah bak wajéb, meunan nyang sah bak sunat. Lagèe nyan beda ada keureuja, ka sampai hana jikeubut. Ha? Ha, hana istilah, alah mata sunat peupah-pah that. Hana, nyang geuyue cit peupah baru keu seumayang. Lagèe nyan hana pah, ka bateue seumayang, ka rugoe peubuet cit. Ya, dan hareuem. Nyoe tateupeue buet nyang tapeugöt nyan berarti jeuet keu cacat. Hareuem talaôt namanya, peumeu'en seumayang. Ha, peumeu'en seumayang. Nyang nan seumayang, meunyoe ka takeureuja sunat peue mantong, nyan harôh keureuja lagèe keureuja wajéb. Kiban keureuja wajéb meunan kheueh. Ya, sabab lam keujadian seumayang sama, nyang beda cuma huköm. Peue huköm beda? Seumayang sunat nyang sama keureuja ngon seumayang wajéb, jeuet takeureuja jeuet han, nyan ban beda jih. Nyoe seumayang wajéb han jeuet han keureuja. Oh, seumayang sunat iya jeuet keureuja jeuet han. Bila takeureuja han jeuet meubacut meuréng ngon ata wajéb. Baru jih keu seumayang cit. Ya, meunan. Ya, itu bah. Ya, meunan cara. Berarti surat Al-Imran. Ya, nyang geutanyoe baca bak Fatihah, Fatihah kedua, bak rakaat pertama. Oh lheueh kabeh tabaca surat Al-Imran. Ha, bak Fatihah kedua rakaat pertama, kemudian ia rukuk pula. Lagèe nyan tarukuk, maka membaca tasbih padanya rukuk nyang keudua nyan kadar 80 ayat daripada Baqarah, kureueng bacut nibak bunoe. Ya. Ha, bunoe 100, nyoe kureueng 20. Ha, meunyoe taboh saboh-saboh ayat limong, berarti kureueng 20 goe. Ha? Ya, kureueng 20 goe. Pane? 20, oh, 20. Ha, 400 ya, kureueng 400 goe. Kon, pane? 200. Ah, oh, ya, nyang tabaca, nyang tabaca. Ah, nyoe 20 kali 5. Ya. 100, ha? Berarti kureueng 100 goe nibak baca tasbih rakaat pertama. Hanya meunyoe taboh kira-kira leubeh kureueng, saboh ayat, saboh ayat, limong goe baca subhana. Nyan, keu meunan. Nyan dum tingkat nyan, ha, berarti ka sikureueng reutôh goe tasbih, ha, baru tanyoe saboh rakaat. Nyan gohlom trok cit bak sujud. Ha, mam nyang seumayang tasbih, bak peuet rakaat, cuma 300 sagai. Ha, dikon brat that keunoe. Ha, nyan, keu meunan. Nyang keujeuet keunan kheun lé ureueng sufi. Meunyoe gata kamoe peuhék droe, mau beuhék, peuhék droe bak ibadat. Nyoe lagèe contoh nyoe. Kayak meuhék-hék hana moho boh-boh hék tanyoe. Nyoe kamoe meuhék-hék, meuhék-hék bak ibadat. Pakon? Meuyum that hék nyan. Bék hék hana peue-peue tanyoe hék, tapi yum hana hék nyan. Ha, nyoe nyang hék, yum hék-hék nyoe bak lagèe nyoe. Ha, nyan Allah geukeureuléng keu hék nyang cukup meuyum bak Allah Taala. Ya, meunan. Baca tasbih pada nyan rukuk nyang keudua, kadar 80 ayat daripada surat Baqarah. Kemudian, óh lheueh ka lheueh rukuk keudua nyan iktidal ia pula. Lheueh iktidal lagée biasa, nyang hana beupanyang lé, kemudian maka sujud ia. Dan membaca tasbih padanya sujud kadar 100 ayat daripada surat Baqarah, lagée bak rukuk lom bunoe iban. Lagée bak rukuk lom. Lagée bak rukuk phon, beutôi. Ya, kadar 100 lom. Kemudian bangkit, duduk antara dua sujud. Dub na treb, kadar tumakninah, hana peutreb inan siat mantong. Ha, kadar tumakninah, kadar sigoe kheun subhanallah. Kemudian, maka ia sujud yang keduanya dan membaca tasbih padanya sujud yang kedua, kadar 80 ayat daripada surat Baqarah. Berarti cara baca tasbih bak dua kali sujud sama lagée bak dua kali rukuk. Ha, 180, 180. Eh? Ha, 100 ayat ataupun 40 ayat kadar nyan. Meunyoe geutanyoe boh lagée angka bunoe, ha, kadar 500 ngon 400. Kadar 500 ngon 400 baca tasbih. Ya. Baru saboh rakaat. Beutôi. Ha, nyan saboh rakaat baru. Ya, saboh rakaat baru. Ya, dua goe sujud, eh. Nyan baru saboh rakaat dua dumnan. Ya, kemudian, kemudian maka ia bangkit bagi rakaat yang kedua. Lheueh sujud kedua nyan baru beudôh untuk rakaat kedua. Ya, beudôh untuk rakaat kedua. Lagée nyan ka cot tadong, maka membaca Fatihah dan surat Nisa. Ha? Ha, bak rakaat kedua, Fatihah phon, surat Nisa lom. Oh, masya Allah. Ya, nyang keunan keulebihan si ureuëng tahfiz. Ha, keulebihan ureuëng tahfiz nyang keunan. Nyang lagée nyan geubaca nyan kan dua boh pala di ureuëng nyan. Pala tahfiz saboh. Pala seumayang saboh. Ha, ha, pala seumayang saboh. Ya, nyan ban cara. Nyang keujeuet, kiban kheun ureuëng tahfiz, peureulée tahfiz, gét tahfiz. Tapi gobnyan meunyoe na Quran, hana gét geuhafai Quran. Hana gét. Nah, tanyoe cuntoh geutanyoe tadarus buleuen puasa, mau jih. Na Quran sajan, tapi sengaja cit hana tabaca Quran, nyan hana gét, siteungoh pala. Ha, walaupun sijuh tabaca. Nah, hak droe wajib jadi seukian pala meunyoe bit takalon. Ha, tapi deungon sabab tahafai, siteungoh pala. Ha, pala suara sagai. Pakon? Hana pala mata. Hana keumalon. Ha, ha. Ureuëng beuet Quran geuyue lagée ureuëng tawaf. Ha, lagée ureuëng tawaf. Beuna phala tawaf, beuna phala kalon Ka'bah. Jadi ureuëng tawaf, geujak lé hap di mata, geujak lé hap di mata, geujak lé hap di mata. Phala kalon Ka'bah saboh keudroe, phala tawaf saboh keudroe. Ya, nyan ban cara. Di meunan cit ureuëng beuet Quran, phala baca, phala suara. Nyan kan buet useuha peugét suara tanyoe, tabeuntuk kaf, tabeuntuk ain, lidah, nyan saboh peurbuatan. Ha, nyan phala buet. Ha, óh lheueh nyan takalon ngon mata, mata buet cit keumalon, kalon nyoe pu, nyoe ju pu, sehingga beda baca di lidah pakon, karena beda kalon. Ha, nyan dua boh phala. Ha, pat cit ureuëng tahfiz nyang leubeh gét, na gobnyan hana geutanyoe. Pat lam padang hana Quran meusaboh. Gobnyan geubeuet keudroe lam teupot inan. Hana pri, hana beutôi phala, itu tadeungoe gobnyan sagai. Baik nyoe hanjeuet. Nyan inan keulebihan ureuëng nyan. Nyoe lagée nyoe lom lam seumayang. Hana mungken lam seumayang tapeugét lagée nyoe. Walaupun jeuet. Tapi ka hana hayeue. Ha, mana salah? Tanyoe imum dah keu hanjeuet, nyoe ba geumat baca Quran. Na salah? Hana. Ata geumat meunoe sagai sigoe buet. Abéh sigoe teuk baru peuduek. Berarti ka sigoe buet laén teuk. Asai bék bileueng-bileueng buet. Ha? Ya, hana peue-peue. Ya, tapi nyang leubeh sempurna nyan ka tapeukewalahan cit tanyoe. Ha, tapi seandainya jeuet tahfiz, ha, aman. Ya, ya, aman. Nyan ban. Ya. Ya, meunan cara jih. Nyan ban cara jih. Baca berarti surat, peunabunoe surat Nisa. Ha, geubaca bak rakaat nyang bak Fatihah peurtama, ha, peue nakheun rakaat keudua. Óh lheueh ka abéh baca surat Nisa nyan bak rakaat keudua Fatihah peurtama, kemudian rukuk ia dan membaca tasbih pada rukuknya kadar 70 ayat daripada surat Baqarah. Ya, kureueng bak 80 bunoe. Sama dengan ditacok rukuk peurtama 100, rukuk keudua 80, rukuk keulhèe 70. Ya, geupeudit. Rukuk keulhèe bak rakaat keudua. Rukuk kali peurtama rakaat keudua, rukuk keulhèe. Berarti geubaca, ha, 70, kadar 70. Ha, nibak ayat surat Baqarah. Ha, ban. Ya. Kemudian maka iktidal dan membaca Fatihah pula. Baca Fatihah kali kedua dalam rakaat yang pertama. Óh lheueh geubaca Fatihah, maka ia baca surat Maidah. Ha, baca surat Maidah. Ha, ban lagi. Berarti peuet boh surat peunoh-peunoh dalam peuet dua Fatihah nibak dua boh rakaat. Habéh surat Maidah, ha, bak rakaat nyang keudua dan bak Fatihah keudua, kemudian maka rukuk ia pula, rukuk sigoe teuk, dan membaca tasbih dalamnya rukuk kadar 50 ayat daripada surat Baqarah cit. Berarti 70 kureueng 20, 50. Meunyoe ayat bak rakaat peurtama bunoe, 100 kureueng 20, 80. 180 nyang rakaat peurtama. Ya, 70 ngon 50 bak rakaat keudua. Kadar dumnan, ya. Ha, kadar tasbih dumnan panyang. Ya, ban. Kemudian, abéh geubaca tasbih bak rukuk keudua nyan, kemudian iktidal. Óh lheueh iktidal, kemudian ia sujud dan membaca tasbih padanya sujud, ha, padanya sujud pertama, kadar 70 sama lagèe bak rukuk cit. Ha, kadar 70 ayat daripada surat Baqarah. Kemudian maka bangkit ia duduk antara dua sujud. Kemudian ia sujud yang kedua, membaca tasbih padanya kadar 50 ayat nibak surat Baqarah. Sama lagèe bak rukuk rakaat keudua, 70 ngon 50, berarti tasbih bak sujud pertama, sujud keudua, 70 ngon 50 cit. Ya, ya. Nyang keujeuet. Nyang keujeuet keu salah saboh. Salah saboh nyang bisa bergerak, tanyoe bergerak neujaroe untuk bileueng tasbih. Ya, dak boh tasbih bak jaroe jeuet. Ha, tidak sujud. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, tagot sinoe. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, tagot sinoe, tagot sinoe. 70 ke. Nyang han bateue seumayang lagèe. Karena sabé meugerak nyoe. Nyoe bèk meugerak. Tapi meunyoe nyoe meugerak-gerak nyan lhèe goe ka bateue. Ha, nyoe meugerak lhèe goe lagèe nyoe ka bateue. Tapi meunyoe lagèe nyoe, nyoe mantong meugerak. Jaroe mantong. Paleuet jaroe hana meugerak. Nyan sabé jeuet. Ha, sabé jeuet. Nyang keujeuet, jeuet ureueng seumayang bileueng tasbih. Cit boh tasbih inoe, bileueng sinoe, bileueng sinoe. Jeuet. Ha, tapi jaga mantong nyoe bèk meugerak. Nyoe bèk meugerak. Aneuk mantong meugerak. Ha, nyang keujeuet sehingga ureueng duek tasyahud awai ataupun tasyahud akhé, asyhadu an la ilaha illallah. Nyoe geumèt-mèt nyoe tu, piôh mèt-mèt tu ka saleuem. Saleuem tu ka baru hana lé geumèt-mèt. Nyan pun na bateue seumayang, hana. Nyoe hana meugerak bah. Hana jaroe mantong. Tapi meukruh. Hana tujuan. Tapi meunyoe lagèe tiep mèt-mèt tageubom sabah nyan na tujuan. Tapi ngatok bilangan lagèe geuyue. Dan bukon na bilangan tertentu, hana peureulèe tapeugah nyan kan. Nyan na tujuan beukheun. Tapi geutanyoe bak tasyahud awai, tasyahud akhé, nyan pun na tujuan tapeugah-peugah meunoe. Hana lagèe yue. Ha, makanya meukruh. Jeuet keu bateue han, sabab hana kheun buet. Ya kheun buet nyoe bergerak. Ha, nyan jaga beugöt tanyoe. Ha, lam seumayang bak nyoe, lagèe nyoe. Gatai tu tapeugöt lagèe nyoe. Ha, nyan seumuk ék jeuet. Ha, lagèe nyoe tapeugöt. Tapi meunyoe tapeugöt meunan, ha, dua goe nyang jeuet. Dua goe nyang jeuet. Lagèe nyan jeuet lhèe goe meuikot-ikot, ka bateue seumayang. Ya, nyan ban cara jih, ya. Ya. Nyan meunan cara. Oh, watèe ka lheueh sujud nyang keudua, nyang geubaca kadar Subhana Rabbiyal A'la 50 goe, kadar 50 ayat nibak surah Baqarah, kemudian maka bangkit ia nibak sujud nyang keudua, yaitu bangkit tasyahud. Ha, lheueh sujud keudua duek tasyahud akhé tanyoe. Ha, karena ka abéh, ka dua rakaat. Selesai tasyahud, ha, sehingga sampai trok Hamidum Majid nyoe baca dan memberi salam. Inilah yang akmalnya sembahyang gerhana. Nyan keuh nyan nyang seulengkap-lengkap sembahyang gerhana. Kon cuma nyan nyang sah, lagèe tapeugah bunoe. Meunyoe cuma nyan nyang sah, nyan nyang beutôi, hana soe keureuja. Nah, tapi meunyoe nyan nyang paleng leungkap, oh, bandum-bandum teumé keureuja. Berarti tacok nyang sah mantong, hana leungkap. Bèk sampai lheueh gerhana hana teusambot. Nyan ban. Di saat Allah geutegur geutanyoe, geuyue akui keubesaran Allah, tapi nyoe hana sambutan, keu hana hayeue. Tapeugah sambutan ubé mampu. Hai tapeugah saboh rakaat, saboh rakaat dua ga Fatihah, peugah tiga Fatihah, ata jeuet. Ya, mas ureueng nyang na watèe dan mampu geupeugah cara lagèe nyoe, gobnyan nyang peugah lagèe nyan. Nah, sesuai dengan martabat ureueng, ya. Jeuet. Jeuet. Nyoe cara nyang leubeh gèt peuhabéh, eh. Ya, kok hai peuhabéh baca saboh-saboh, bukan saboh-saboh ayat tepat benda. Ya, kan jeuet. Bahkan bukan surat nyan sekalipun. Peuet ga Fatihah tabaca, Qul a'udzu saboh, Qul ya ayyuhal kafirun saboh, Qul huwallahu ahad saboh umpama. Ha, tanyoe nyan nyang jeuet tu. Qul a'udzu birabbil falaq saboh, Qul a'udzu birabbin nas saboh, kan na peuet boh. Nyang lheueh ka hana ayat nyan. Ha, nyan ka itamong lagèe surah phon bunoe, Pak, eh. Oh, surah keudua malah, kon surah phon. Ha, ya, surah keudua. Itu ayat nyang singkat. Ha, ayat nyang singkat. Ya, tabaca dua ga Fatihah, berarti ayat nyang singkat, berarti sempurna nyang sedikit. Ka itamong lam sempurna. Ya, ban. Nyan keuh meunan. Ini, nya kemana itu, Bang? Ya, eh? Suruh. Ya. Kadang-kadang nanti Abu di boh babeh nak berkat kan. Dia dah. Oh, ya. Itu lagèe nyan meunyoe bin, oh, teungoh taseumayang kan ureueng peugah, gerhana ka abéh. Ha? Ha, nyan payah potong nyan tadi, makanya seubeutôi jih sigohlom seumayang kalon keuadaan ilèe. Na meu'oh tatu seumayang. Ha, nyoe gerhana peue ék mungkin nyoe teukeudi geutanyoe ahli sekalipun seumayang nyang paleng sempurna nyoe umpama kan. Na ureueng nyang leubeh ahli lagèe nyoe mampu keureuja, ayat-ayat geuhafai mandum. Nyan payah kalon buleuen ilèe. Nyoe seumayang cara nyang leumo sa peue ék cukôp, ha, payah kali-kali nyan ilèe. Ka nanti meunyoe bin teungoh teukeureuja saboh rakaat, ka payah potong. Ka hana itamong, geutanyoe meukeupon hana itamong. Karena barô itamong lam sikureueng-kureueng na dua rakaat, tapi sigoe-goe tabaca Fatihah, sigoe rukuk, sigoe i'tidal, ka meunan. Meunyoe bin hana dua rakaat, hana. Hana dua rakaat, nyan hana sama sekali dah. Nyang keujeuet payah kalon jih ilèe. Oh, nyoe keuadaan gerhana hana trép lé. Nyoe meunan hanjeuet cok nyang akmal. Nah, kalaupun lôn cok dua-dua ga Fatihah, ha, nyoe payah bagah-bagah pula. Payah cok ayat pendek. Pakon? Nak cukôp keu gerhana. Bèk awai abéh jih ngon lheueh seumayang lôn. Nyan ban payah cok peugah kali-kali. Nah, nyan ban payah peugah kali-kali. Nyan, keu meunan. Ya. Dan sunat dinyaringkan bacaan pada sembahyang gerhana bulan dan diperlahankan, oh, na nyoe pat lagoe nyan, ka teubalek tapeugah nyoe bunoe. Dan diperlahankan dia pada gerhana matahari. Ha, meunan keuh? Na lagi peulahé syiar nan. Kita likot pun lhèe boh ureueng nyang teuingat lôn kita buah bunoe. Jumat uroe raya. Oh, kon gerhana uroe hai. Seumayang lakèe ujeuen. Ah, seumayang lakèe ujeuen. Nyoe lhèe, tapi seumayang lakèe ujeuen, kon seumayang gerhana uroe. Seumayang uroe raya, seumayang Jumat, seumayang lakèe ujeuen. Ah, jih lhèe. Ka beutôi. Nyoe hana itamong berarti. Istisqa. Ya, seumayang lakèe ujeuen. Ya, meunan, eh. Berarti nyoe seumayang gerhana uroe nyoe geupeurlahan. Ha, peurlahan. Ha, berarti lagèe watèe seumayang zuhur lah. Ha, seumayang zuhur. Berarti umpama jih ayat ka baca mantong-mantong keudroe kan. Ha, meunyoe peurlahan berarti ayat berarti baca mantong-mantong keudroe. Ha. Nyang ka payah pakat dia ngon imum. Ai bèk enteuk di imum, oh, geubaca Baqarah, Al-Imran, Nisa, Maidah. Geutanyoe meu Baqarah, ha, habéh apa? Meutadong pri dia mantong. Payah mesyuarah, ha. Bèk sampai kamoe meudong teungeut hana peue deungoe bak droe pih hana su. Dan na imum na su tu na peue deungoe. Ha, nyan payah mesyuarah meunyoe hana sabe jeuet. Ban. Sabab geuyue peuubit. Geuyue peurlahan. Dan sunat dibacakan dua khutubah kemudian daripada sembahyang tiap-tiap daripada dua gerhana itu. Di sembahyang gerhana buleuen baca khutubah sekedar. Ha, tapeugah pakon teujadi gerhana, ya, peue tujuan Allah geubri gerhana lagée nyan geupeugah. Ya, sama lagée surah likot kan. Seumayang uroe raya fitrah, walaupun le bahan laén nyang meusti tapeugah, tapi bék tuwoe cikot bah fitrah bacut. Ha, seumayang uroe raya haji, walaupun na masalah laén nyang peunteng teungoh tapeugah, teungoh keujadian alam watée nyan lagée nyan, tapi bék cit tuwoe bicara bab keureubeuen walaupun sekedar. Ha, nyoe bab gerhana lagée nyan cit. Ha, seumayang gerhana lagée nyan cit, bék tuwoe. Ya, peue tujuan, peue lom na keujadian lagée tapeugah bunoe ureuëng dilée salah sangka. Gerhana nyoe berarti ancaman keu geutanyoe, nyoe peue akibat. Ha, hana seperti nyan. Nyan beutasinggung lam bab nyan. Nyan ban. Ha, kemudian nibak sembahyang tiep-tiep daripada dua gerhana itu. Dan jika kemudian hilang daripada gerhana sekalipun, khutubah nyoe tetap tabaca. Ya, walaupun gerhana ka puléh. Ya, baca khutubah kaitan ngon sembahyang bunoe. Ma sembahyang bunoe nyang beutôi mantong gerhana tetap keureuja. Khutubah ada lheueh gerhana tetap payah keureuja. Sabab khutubah kaitan ngon sembahyang. Karena dasar ka lheueh sembahyang, baca khutubah. Hana peureulée lé tinjau peue na gerhana mantong peue hana lé. Kan? Ya. Hana sekalipun payah baca khutubah, bah peue lom mantong gerhana. Ya, nyan ban cara. Maka khutubahnya itu seperti dua khutubah hari raya. Ya, ban. Seperti dua khutubah hari raya. Cuma nyang na beda, tetapi tiada sunat takbir pada keduanya khutubah gerhana. Nibak uroe raya keu na takbir 9 goe khutubah pertama, tujoh goe khutubah kedua, tapi nibak khutubah gerhana hana takbir. Ya, hana takbir, biasa mantong. Ya, ban. Pakon hana peugah takbir bak khutubah gerhana? Karena tiada warid ia, hana datang dalil bak Nabi dan bak para sahabat. Nabi hana dipeugah takbir watée khutubah uroe raya, khutubah gerhana. Para sahabat lah hana. Nyang keujeuet bék tapeuna-peuna, ka jeuet keu bid'ah enteuk. Ya, karena hana warid, hana datang bak Nabi. Ya, ban cara. Dan menyuruh pada dua khutubah itu akan taubat dan bersedekah dan memerdekakan lamiet dan puasa dan lainnya. Ya, arti nyan antara laén khutubah nyan kan nyan. Ya, perintah tanyoe kepada kaum, ya, kepada umat Nabi Muhammad untuk bertaubat. Ya, uroe nyoe Allah peuleumah tanda kebesaran Gobnyan. Ha, leubeh-leubeh nyoe lagée gerhana malam. Ha, tapeugah, ha, teungoh peungeuh lagée nyan geudong ka geulap geulita, maka boleh jadi teungoh-teungoh tajak, teungoh udeb mum maté. Nyang bandingan keu uroe nyoe teungoh kaya meuhon fakir papa. Uroe nyoe teungoh sakét, teungoh sehat, gagah that, ka peunakheun lumpuh. Nyan contoh teungoh trang, teungoh geulap. Ha, kuasa Allah bisa saja geupeugét dalam sikeujab. Ha, jadi nyan makanya tobat geutanyoe, ya. Ha, nyan isi antara laén, ha, isi khutubah. Ha, geupeurintah meuseudeukah, peurintah peumeurdeka budak, nyan masa na budak. Ha, yue puasa sunat dan lain-lainnya. Ya, nyan ban. Ya. Ha, berarti nyan geukheun seumbahyang nyang punya seubab. Ya, nyan meunan cara jih. Ya, nyan keuh meunan. Ha, nyang keujeuet meunan na gerhana tu, boleh peugah, ya. Nah, kita khutubah uroe raya, ulôn dua kali bukti nyan sikureueng dua bak khutubah pertama. Dipeuingat lé makmum nyan bagaimana? Makmum dipeuingat dua kali. Bak khutubah. Bak khutubah. Ya, ingat bak khutubah pertama. Ingat makmum khutubah kedua. Ya. Ya, jeuet ingat dan jeuet ulang, hana bicara bak bateue sinan. Ya, hana jeuet keu bateue. Oh, hana geuulang, oh, hana peue-peue, cuma hana keureuja hai'ah. Ha, nyan dua boh hai'ah. Khutubah secara keseluruhan, nyan hai'ah bagi seumayang. Saboh. Óh lheueh nyan, takbir tujoh dan sikureueng goe, Nyan hai'ah bagi khutubah. Ha, takbir hai'ah bagi khutubah, khutubah hai'ah bagi seumayang uroe raya. Nyang keujeuet hana takbir, jeuet sabab hai'ah sah khutubah. Hana khutubah, jeuet sabab hai'ah bagi seumayang, sah seumayang. Ya, nyang meunan. Ya. Nyan keuh meunan nyang ka habéh saboh bab tanyoe. Alhamdulillah, takheun kitab tauhid saboh teuk. Nyan tabiasakan. Nyan na gerhana nyan, meunyoe bahasa tanyoe gampông, péh ting, azan. Ha, ureueng gampông, na geutanyoe keureuja. Untuk saboh pihak tapeurunoe, saboh pihak ibadat. Ban. Ban? Ha, azan nyan teuntèe nyan keudeh geupeugah lam bab azan keudeh nyan. Bak pat geuyue azan, bak teumpat nyang na geucang jamaah geuyue azan. Hai tamong teuk seumayang nyoe, bak jih na jamaah. Bab masalah azan. Ya, bab masalah azan.